Grabe pa. Pangalawang ride. Okay. Another batch of rides! Ay! Pinky tayo ka na magpapasalamat. Magpapasalamat muna ako sa naging break sa akin dito. Delivery pa talaga ako. Thanks, gang! Ayan na! Here we go! Here we go! Maandar na kami, baba. Ayan na, nararamdaman ko na! Maandar Ayan na! Pinky! Ayan na! Ayan na! Oy! Ay! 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 Pinky, ang bagal na! Pinky, ang bagal na! Ayan na, wala pa ha? Wala pa ga. Bumabaliktad to, Pepay! Nakakatakot to, gangaya na ga! Gangaya na ga! Ayan na! Ayan na, Pay! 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 Ayan na, Pay! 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 Ayan na, Pay! Pay! Ginusto mo, di ba, Pay? Hindi ko gusto to, kaki kami gusto niya na putang ina mo! Pay! Oh, Pay! Woo! Shit! Sarap! Ay, kakaibang sarap! Sarap! Oh, Woo! shit! Ha? Nakakot din kami! Woo! Salamat! Thank you!